linterna. Ahí en tu bolsa carga la mía. Bueno, sí, en esta hora estamos aquí en la selva con el rey David, el rey león. Estamos viendo y escuchando los poderosos sonidos que se emiten de sus propias narices. Bueno, disfrutamos unos 30 segundos con el león de la selva. Hasta luego.